Il setim mês, la prime dì dal mês, o fasarês une assemblee sante. No fasarês nissune vore di sorte. E sarà par vualtris la zornade de aclamazion cu lis trombis. I ufrissarês al Signôr tancj che olocaust di bon odôr, un manzut, un roc, siet agnei di un an cence pecjis. Come oblazion, farine di flôr tocjade tal vueli, trê decims pal manzut, doi decims pal roc, un decim par ognidun dai siet agnei. E un bec a mût di sacrifici di espiazion pe funzion de vuestre espiazion. Chest in soreplui dal olocaust eterno, cu la sô oblazion e cu lis sôs libagjons, seont lis lôr regulis. Al sarà un sacrifici consumât dal fûc, bon odôr che il Signôr lu à a grât. La decime dì di chest setim mês o fasarês une assemblee sante e o digiunarês. No fasarês nissune vore di sorte. E i ufrissarês al Signôr tancj che olocaust di bon odôr, un manzut, un roc, siet agnei di un an, cence pecjis. Come oblazion, farine di flôr tocjade tal vueli, trê decims pal manzut, doi decims pal roc, un decim par ognidun dai siet agnei. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal sacrifici di espiazion che si fâs cu la funzion di espiazion, e in soreplui dal olocaust eterno cu la sô oblazion e cu lis sôs libagjons. Al 15 dal setim mês o fasarês une assemblee sante. No fasarês nissune vore di sorte, e o fasarês une fieste pal Signôr di siet dîs. O ufrissarês in olocaust, a mût di sacrifici consumât dal fûc, bon odôr che i plâs al Signôr, 13 manzuts, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis. Come oblazion, farine di flôr tocjade tal vueli, trê decims par ognidun dai 13 manzuts, doi decims par ognidun dai doi rocs, un decim par ognidun dai 14 agnei, e un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocaust eterno, cu la sô oblazion e cu la sô libagjon. La seconde dì o ufrissarês 12 manzuts, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis, cui lôr regâi e cu lis lôr libagjons pai manzuts, pai rocs e pai agnei, daûr il lôr numar e lis regulis. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocaust eterno, cu la sô oblazion e cu lis sôs libagjons. La tierce dì o ufrissarês 11 manzuts, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis, cui lôr regâi e cu lis lôr libagjons daûr il numar e lis regulis. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocaust eterno, cu la sô oblazion e cu lis sôs libagjons. La cuarte dì o ufrissarês 10 manzuts, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis. Cu lis lôr ufiertis e cu lis lôr libagjons pai manzuts, pai rocs e pai agnei, daûr il lôr numar e lis regulis. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocaust eterno, cu la sô oblazion e cu la sô libagjon. La cuinte dì o ufrissarês nûf manzuts, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis, cui lôr regâi e cu lis lôr libagjons pai manzuts, pai rocs e pai agnei daûr il lôr numar e lis regulis. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocausto eterno, cui siei regâi e cu la sô libagjon. La seste dì o ufrissareis vot mangjus, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis, cui lôr regâi e cu lis lôr libagjons pai mangjus, pai rocs e pai agnei daûr il lôr numar e lis regulis. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocausto eterno, cu la sô oblazion e cu la sô libagjon. La setime dì o ufrissareis siet mangjus, doi rocs, 14 agnei di un an, cence pecjis, cui lôr regâi e cu lis lôr libagjons pai mangjus, pai rocs e pai agnei daûr il lôr numar e lis regulis. E un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocausto eterno, cu la sô oblazion e cu la sô libagjon. L'otave dì o fasareis une assemblee sante, no fasareis nissune vore di sorte. O ufrissareis a mût di olocaust, tant che sacrifici consumât dal fûc, bon odôr che il Signôr lu à agrât, un mangjut, un roc, siet agnei di un an, cence pecjis, cui lôr regâi e cu lis lôr libagjons pal mangjut, pal roc e pai agnei, daûr il lôr numar e lis regulis, e un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocausto eterno, cu la sô oblazion e cu la sô libagjon. Chescj a son i sacrifici che i ufrissareis al Signôr tes vuestris fiestis, in soreplui dai vuestris avôs e des vuestris ufiertis libaris. Seial dai vuestris olocauscj, seial dais vuestris oblazions o des vuestris libagjons o dai vuestris sacrifici di comunion.